Zombie Death the Gazing. Ensemble Danse Kazaï. Өзіршерме продолжим. Қадірлі достлар, бүгін біздің білен бірге шушы мұхабет залда Россия мүфтілер шурасы рейсі Рауль Хазрат Ғайнеттин де бар. Мұхтарам құнағызны шын көмілден сәлемлей біз. Очень приятно. Илхам бұлқынлары, мұң тербәліші, бейлердегі дәрт, біздің көңілерімізге кіріп, аны тағында сапландыра байында. Дұстлығымыз мәңгілік болсын дейесі келе. Мос дружбы, мы словно поднимаемся по его ступеням все выше и выше. Так звуки музыки и вихри танца объединяют нас и дают нам чувство духовного богатства, нерушимой дружбы и, конечно же, родства. И пусть наша дружба будет вечной, объединяя Уфу, Казань, Москву. Бейгичевлар мұлан бүгінгі күнге қадар сақлап татар халқына жеткіруші мұн әліфасы Халида Бейгичева. Yeah.
Thank you.